Evet arkadaşlar, merhaba, hepinize günaydın öncelikle. Şimdi size General Mobil 4G Dual'ın telefon zil sesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Ayrıca bu benim şu anki YouTube'a atacağım ilk videom. Daha önceki videolarım adres değişikliğinden dolayı diğer adreste kaldı. Diğer önceki videolarım var zaten. O da Hüseyin Kayaoğlu adıyla, bu da Hüseyin Kayaoğlu adıyla. Artık bunu kullanıyorum. İşte dediğim gibi şu an ilk videom. Hüseyin Kayaoğlu sizlere General Mobil 4G Dual'ın telefon zil sesi nasıl yapılır onu göstereceğiz. Öncelikle arkadaşlar Play Store'yi görebiliyorsunuz zaten. Bunu göstermeme gerek yok. Tekrardan teyit edeyim. Play Store'ya giriyorsunuz. Orada S dosya. S dosya yöneticisi. Bakın arkadaşlar, yani tek bir tane var zaten. Daha farklı şeyler var ama indireceğiniz şey bu. Kabul ediyoruz. Ve indirmesini bekliyoruz. Hani ben bunu daha önce de indirebilirdim. Hani kısa bir sürede indiği için sizin de görmeniz açısından sizinle birlikte indirmek istemiştim. Yani şöyle söyleyeyim. Bilmeyenler var. Ben dahi bilmiyordum bu telefonu ilk aldığımda. Ama bu telefonu 3 yıldır kullanıyorum. Bu telefonun birçok özelliği biliyorum. Çok güzel, çok hoş. Bildiğini de bilmiyorum. Yalana gerek yok yani. Şu anda indirmesini bekliyoruz. Sayfamızı temizleyelim. İndiğinde zaten ekranın sağ tarafına kendisi inecektir. Bakın halen inmemiş. Yani indiğinde kendisi bildirim verecektir zaten. Evet, cidden hale inmedi. Ben de şaşırmış durumdayım. Bir bakayım ne oldu diye. Tekrardan S yazıyoruz zaten. Tıklıyoruz. Aç. Bakın inmiş zaten. Açmamıza gerek yok. Şimdi yapacağımız şey ayarlara giriyoruz. Ayarlardan seslere tıklıyor. Seslerden telefon zil sesi General Mobile Ring Tone yazıyor. Oraya tıklıyoruz. S dosyaya tıklıyoruz. Yalnızca bir defa diyoruz. Ve burada işte Alarms, Android, Blue, Dingslas bilmem ne falan. Bir saniye arkadaşlar. Uygulamanın güncellenmesi lazım. Bir saniye. İşte birçok şey var. Siz burada bulacağınız şey müzik. Müzik. Yani öyle söyleyeyim. Müziğe tıklıyoruz. Hani burada istediğimiz şarkıyı seçiyoruz zaten arkadaşlar. Hani hangisini isterseniz ne bileyim yani, elbette ki istediğiniz bir parça var. Mesela ben kendi parçamı bularak size söyleyeyim. Şöyle. Hani özel zil sesleri dahi var bakın. İnanın bu olması lazım. Bu da zaten arkadaşlar varsayılan zil sesi. Bunları da bu şekilde ayarlıyorsunuz. Yani tıklıyorsunuz. İşlem dosya yöneticisi diyorsunuz. Şöyle yalnızca bir defa diyorsunuz. Size çıkartıyor arkadaşlar. Bu şekilde seçiyorsunuz. Yani bu şekilde devam ediyorsun arkadaşlar. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Herkese teşekkür ediyorum bu yayı izlediyseniz eğer. Beğenmeyi de unutmayın. Beğendiyseniz tabii. Hayırlı günler.